Srangsalo pakani swnamjak signboard phobjagwi thwikha bisi 4 omorni rungrem 3o poriwi tongnai khoroksa chwrai, mung Prosenjit Pal, patimung Kalyanpur blockni Pochim Darikapur amchaio. Kalyanpur blockni Pochim Darikapur amchaio pakani swnamjak signboard phobjagwi thwikha bisi 4 omorni rungrem 3o poriwi tongnai khoroksa chwrai. Koktwmao sai mankha, srangsalo salbrumni hai khe nok ganao thwnglai tongmani school poriwi tongnai khoroknwi khoroktham chwrairok. Obo hai jorano achomsa rega samungni swnamjak pakani signboard kwlaiwi phaimani bai Prosenjit Palni sakao obo bai patimung thaiono lengwi thangkha Prosenjit Pal mungwi o chwrai. Patimungni yagulo chwrairokni chirik mokrok khorang khwnawi swkangwi phaikha gana gini amchaini lukurok. Oboni yagulo logi logino patimung thaini Kalyanpur sakhamnogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Phiya a chwraino mwthangwi narwk manliya sakhamnokni sak nainairok. তো বড়দা, আমার বড়দা এখানে ওইটারে এমনি কাইট করে দেখতেছে। এটা পরে নিয়ে এটা ডেলি ডেলি এমন করে, এটা খেলে বলে, এটা করে। আর এরপরে এটারে আজকে এমন কাইট করছে, এইটারে এখানে থইছে, আর আমি এখানে সাইকেল চালাইতেছি। আর বড়দা, পরে বড়দা এটা সোজা করে থইয়া গেছে গা, এইদিকে যাইতাছে। এরপরে এটা সোজা হইছে না, আর ফসল এখানে ধরে রইছে। এরপরে এখানে আইছে খেলতো, এখানে বয়া বয়া খেলতাছে। আর আটকাতে এটা পড়ে গেছে গা। আটকাতে কেমনে জানি পড়ে গেছে গা। এরপরে আমি সাইকেল চালাইতেছি, আমি মনে করছি এটা বাতাসে পড়ে গেছে গা হইব, আর নাইলে ফসলে ডেক্কা দিয়ে ফালাই দিছে এখানে, এখানে ধরে রইছে। আমি কিছু করছি না। এরপরে বড়দা আটকাতে দেয়, এর হাতে এমনি বাইরে রইছে। এরপরে এ দৌড়ে আইছে, আর এসে এরা দেখে ফসল যা তলে পড়ছে, উঠাইতে পারে না ওইটা। এরপরে আমি বড়দা বাবু আয়া তুলছি, তুলছি পরে, পরে জেঠুমনি আইছে, পরে ওই খেতো কাজ করে আমার প্রদীপ জেঠু আইছে, ইয়ারা আইছে। প্রশান্ত পাল। তোর বাবার নাম কিতা? প্রেমাময় পাল। এটা কোন জায়গা, ঠিকানা? কাসকল্যাণপুর। At around 2:20 PM, Prosenjit পাল, 8 ইয়ার্স বাচ্চা ছেলেকে নিয়ে আওয়া হয়েছে হসপিটালে with history of head injury by a pillar from Khaskallanpur. তো on examination patient একদম আনকনসিয়াস ছিল, ভেরি ভেরি পুয়ার কন্ডিশনে ছিল। We tried to retrieve him, but we could not. At last, he passed away at around 2:30 PM. Srangsalo pakani swnamjak signboard phobjagwi bisi 4 omorni rungrem 3o poriwi tongnai khoroksa chwrai thwimani patimungo belaino khakamao klaikha chwraini nukhungni borokrokno khobwi Pochim Darikapur amchaini jotto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.